Bueno, esta noche hemos venido a hacer un documental acerca del ronquido. Tenemos un modelo especial, invitado especial de la casa, Eiko James. Y estábamos hablando acerca de cómo afecta la respiración en la borrachera. Es algo que no sé si se puede apreciar el sonido. Él está haciendo, porque él no está dormido. Le estamos pagando por hora para que él pueda hacer esos sonidos que prácticamente son reales. Bueno. Uy, esa jateada está bien triste. No, pero esas cruzadas de piernas. No pagan pausa. Pero, check it out. A ver. Check it out. Una Nike de aquellas. Y ese modelo, esa cápsula, ese acabado, esa perfección al final. ¿Ah? Bien. Bien. Pero el público querido de la TV ciaronense quiere ver el terrible bobo. ¿Tapamos? Por favor. Por favor, esta va a ser una noche de trabajo. ¿Qué hora es? Esto ha sido filmado a las 4:31. ¿No lo vimos de allí? Le dio la chiripiolca. No, le dio la chiripiolca, ¿viste? Te ganaste con el... La del chavo. La del chavo le dio la chiripiolca. No sé, pero ahorita. ¿Hay agua? No sé, pero su trago está intacto. Sí, pero eso es lo malo, que el muchacho viene, alusiona la people de gran tomador y me dejas bueno, una maldad, una maldad. Por favor, Una maldad. por favor. Salud por eso. Solo por eso. Eso. Échale máquina, siempre me filmo con el huasca, haciendo mis cagadas. Dale, dale. No hay problema. El lunes aquí en Cabrillas, no se olviden esa vaina. Por favor. ¿Qué le hago? No sé, a No me ver tú. provocas el sentimiento, no porque... Pero Una está. zanahoria, algo. No sé, pero. Cachetada. A lo. Cachetada, pero. Tiene que ser a lo. Po. Ya, ahí está. No me abandones con el trago. Ahí está, ahí está, ahí está. ¿Cómo estamos? Oh, no, es partida para abajo. ¿Cómo sí? No, esa parada es partida para abajo. No está bueno. Dale su trago, ahí está. Con el Donkey No te Kong, A ver. Oh, no. Oh, ¿qué pasó? Oh, ¿qué pasó, James? Oh, su. Al hombro. Check it out. Oh, su madre. Check it out. Oye. Pero no, abandonó a Ron. No. No le quites las tabas nuevas. Ahí está. No, esto vaya es Muy fuerte. Sí. Entonces grabamos la nueva tele. Me la compré. Sí. Ahí está. 42 pulgadas. Tú sigue en lo tuyo, no jodas. ¿Qué miras? Ya. Dale. Chévere. La tele. Despierta, imbécil. ¿Cómo? Es el único weón que ronca despierto. Oye. Salud, ¿te acuerdas que te dije que el mundo da vueltas? Ya. ¿Te acuerdas, no? ¿Cómo hacemos con esa bola? ¿Te acuerdas o no? El mundo da vueltas. ¿Te acuerdas que dijiste, no, que me el pincho? Yo soy el bravo. Salud, pero... O sea, ¿me vienes de alucinar? James. No, eso tiene que sonar con. No le voy a meter un labo, pero tampoco es mi casa. No le meto un cachorro. Mira, es un amor. Mira, se cae de risa. Dale su trago, dale, ahí está. Claro, pero... Ahí está. Salud, pe huevón. Salud, pero huevón, puta madre. Déjalo ahí. No, ¿cómo? Déjalo ahí, te digo, me lo levantar ahorita. ¿Te vas a levantar? Ya. Sal de ahí con chat, máquina. Ok, Me pero... voy a levantar, sal de ahí. Ya, sí, me voy a levantar. Oye, ¿qué? No me faltes el respeto. Ya, Una, pero... discúlpame. Ok. Anda a sentarte. Ya. Anda a sentarte.
Toma, pe. Yo me voy a levantar con Cher, máquina. Ya. Pero ya que me has levantado. Ahí está. Ahora sí, hasta morir, a morir, a morir. Ahora, mira, ya que me has levantado, ¿Está? voy con Cher, máquina, hasta morir. ¿verdad? Uy, ay, ay. ¿Está bien Ya o no? está. Está bien, vamos a Ahí está. hacerlo. ¿Hicieron el pacto? Es tu despedida. Está bien. ¿Tu Ya. despedida o no? A ver. que sí. Unas palabras, por favor, para Patán. Lo va a ver en 3 meses fuera de prisión. No le voy a dar. Lo va a ver, él lo va a ver en 3 meses, dilo. Dile a la cámara qué hora es. Lo voy a ir en 2 meses, digo, en un mes, que es el 20, no me acuerdo de qué, de diciembre. Ya. Pero por tu estupidez vas a tener que pagar arresto domiciliario. Así que vamos a volver a chupar, creo, en uno de los meses de marzo, de fines de Marzo, se mandó a marzo. febrero. Es la verdad, y tú lo sabes. No, pues sí son. Sí, pero no entiendo. ¿Qué hora es? Dile a la Lo que cámara qué hora pasa, es. lo que pasa es que él va a pasar un mes en la cana. Oye, vas a explicar toda mi rocha al público, Él huevón. tiene que Estamos- pasar- él tiene que estamos pasar- en directo, huevón. No. Cállate, mierda. Que diga la hora. Él tiene que pasar un mes en cana y 2 meses en arresto domiciliario. Ya, pero que diga la hora, perro. ¿Qué hora es? Son exactamente No, a ver tu bobo. A ver tu. 5:35. A ver tu bobo nuevo, pe. 36. Ahí está, no, tiene que. Ahí está, ahí está, ahí está. Ahí está. Foto el mundo. Ya. Cállate, mierda, tú cállate. Pero fuck it. Salud. Yeah. I love you, nigga. G. Ay, no, Entonces, mierda. oye, está chévere esa cámara, ¿cuánto graba, huevón? Porque está aquí. Oye, ya se cortó y me estás agarrando, huevón. No, oye, ¿qué? ¿Cómo? Me orino. Oh, no. Un comercial. ¿Y volvemos? Sí, volvemos. Listo. Regreso. Corta. Dale.